Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчене хӗвел ҫутатса ӑшӑтса тӑрать. Унӑн пичӗ ҫинче пӗтӗм тӗнче ешерет, аталанать, илемленет. Авалхи чӑваш халӑх юмах-халапӗсенче чӑн малтан виҫӗ хӗвел пулнӑ тесе калани пур. Виҫӗ ҫӑлтӑр пирки чӑваш ытарлӑн ҫапла та ӑнлантарать. Вӗсем иртнӗ кун, паянхи кун тата ыранхи кун ҫӑлтӑрӗсем. Е тата ҫапларах: эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Этем ҫӗр ҫинче пурӑнать. Чӑвашӑн та ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере хӑй пурӑнакан вырӑн пур. Ҫӗр ҫинче ытти нумай-нумай йывӑҫ-курӑкпа пӗрле пӗр асамлӑ йывӑҫ ӳсет. Вӑл пурнӑҫ йывӑҫҫи, ама йывӑҫ. Чӗрӗ йывӑҫӑн тураттисем те пулаҫҫӗ. Ҫак пурнӑҫ йывӑҫҫин паллисемпе чӑвашсем хӑйсен патшалӑх символӗсене ӳкернӗ. Варринче йывӑҫӑн тӗп пулли Чӑваш Республикинче пурӑнакан чӑвашсене палӑртать. Республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсене икӗ айккинчи пысӑк туратсем палӑртаҫҫӗ. Вӗсем пирӗн аслӑ ҫӗршывӑмӑрӑн ытти ҫӗрӗсенче тымар янӑ. Анчах та вӗсем пурпӗрех чӑваш пулма пӑрахман. Чӑваш ҫӗршывӗнче тата ытти нумай тӗрлӗ халӑх ҫыннисем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсене тӗп пулупа ҫыхӑнман икӗ енчи туратсем палӑртаҫҫӗ. Ҫапла вара Чӑваш патшалӑхне палӑртакан символ пулса та тӑчӗ. Сарӑпа хӗрлӗ тӗссем вӗсем чӑваш тӗрринче анлӑ усӑ куракан тӗссем, кӑмӑл-туйӑма палӑртакан истори тата культура уйрӑмлӑхӗсем. Сарӑ вӑл илемлӗ, лайӑх. Сарӑ чечек, сарӑ хӗр. Халӑхӑмӑрӑн ытти юмах-халапӗсенче сарӑ кун, пур енчен те лайӑх, илемлӗ ҫӗршывӗ тени пур. Чӑваш патшалӑх символӗ ҫинче хӑмла тураттисем пур. Чӑваш мӗн ӗлӗк-авалтанпах хӑмла ҫитӗнтернӗ. Ку вӑл чӑвашлӑха палӑртакан паллӑ.